Ӗнер Красноармейски районӗнче кирпӗч кӑларакан Трак керамики завод хута кайрӗ. Паян вӑл пӗтӗм Атӑлҫи тӑрӑхне строительство материалӗпе тивӗҫтерме хатӗр. Унӑн ӗҫ-хӗлне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хак пачӗ. Завода таса уйра хӑпартнӑ. Пӗтӗмпе вӑл 1 миллиард тенке кайса ларнӑ. Кунта Италирен кӳрсе килнӗ ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Заводра ӗҫлекенсене техникӑпа усӑ курма ют ҫӗршыв специалисчӗсем вӗрентнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ятарлӑ пускӑча пуснӑ хыҫҫӑн производство пуҫланчӗ. Хальлӗхе заводра керамика кирпӗчне кӑлараҫҫӗ. Вӑхӑт иртсен тӑваткалланӑ чул тата черепица хатӗрлеме тытӑнӗҫ. Чӗр тавар вырӑнти тӑм. Заводран 100 метрта вырнаҫнӑ. Паллах, ку кирпӗч хакне йӳнетме май парать. Хальлӗхе строительство компанийӗсем ӑна 10 тенкӗпе туянаҫҫӗ. Кун пек кирпӗч завочӗ Чӑваш Республикинче пока ҫук. Пирӗн сырье питӗ лайӑх, тӑм, шурӑ тӑм пур, хӗрлӗ тӑм пур. Вӗсенчен тӗрлӗрен кирпӗч тума пулать. Фасадсем питӗ хитре тума пулӑшать. Ҫулталӑкне 60 миллион штука тӑватпӑр, мощности ҫавӑн пек. Вӑл уйӑхне 5 миллион шучӗ пулать. Эпир хамӑр республикӑна полностью кирпӗчпе ҫитеретпӗр тата кайран ытти кӳршӗ регионсене те пулӑшма пултаратпӑр. Тӑма мӗнле шайлашупа пӑтратни ун тӗсне палӑртать. Сарринчен пуҫласа тӗттӗм хӑмӑр таранах тума пулать. Кирпӗче ятарлӑ кӑмакара хӗртӗҫ. Ку вӑл производствӑна хӑвӑртлатма пулӑшӗ. Пирӗн ҫак Приволжский округра ҫавӑн пек качественно кӑларакан кирпӗч паянхи кун ҫук. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн халь нумай строить тумалла садиксем, квартирсем питӗ нумай строить тумалла. Аякран илсе килнӗ материал вӑл ялан хаклӑ пулнӑ. Паянхи кун хамӑр тӑмран, хамӑр вырӑнта ҫакӑн пек кирпӗч туни вӑл халӑха кирлӗ. Хӑйсен ҫурчӗсене строить тума. Оборудовани мӗнпур ӗҫе хӑй тӗллӗн тӑвать, вӗсене диспетчерсем асӑрхаса тӑраҫҫӗ ҫеҫ. Заводра 150 ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Аякран килнисем валли ятарлӑ ҫуртсем хӑпартӗҫ. Нумайӑшӗ вӗсем районта пурӑнакансем пулаҫҫӗ. Район бюджечӗ валли налог сумми питӗ самаях ӳсмелле. Ҫулталӑкри суммӑна илсен хамӑр тӗллӗн пурӑнакан, пуҫтаракан доход икӗ хут ӳсмелле пирӗн район бюджетне кӗрекен сумма. Ҫавӑнпа та эпир питӗ пысӑк шанӑҫпа паян район малалла аталанас шанӑҫӗпе. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.